Waja ini waja ini. Iwe jogo waja. Ukaje iwe. Ya muzita pakumvanu panu waja. Uwachepo. Yes. Zimbe wanga wazuo. Kumalizia kuili tikuveko. Eh, Rowan. Iya, Mesa muli toilet ndendilo wesu ziteka bwanji. So mukugogoda bwanji mutaona kuti muli munthu. Iya. Iya, mundu yaketu. Malume zindu zavuta tunanga. Inu tu inu ndikusamusani pano. Iya ndikuzeni. Inu ndikusamusani pano. Malume inu mukuona kundalo muno ndiye mzindo mukugogo mugogoda chani. Songa mazozo. Lowani. Lowani. Ah lowani. Ndakuza ndamaliza. Iya ndamaliza. Iya malume. Sono inu muzoona nthawi kuti nthawi ino ndi ya landlord. Inu ni nthawi yanu ino. Yeah, kumasulu ninaneso ninaja usipa tu. Eh, nenda yo usipa sina kwani. Ino nitaye ferme tajirani ya mazulu. Ah, shut up. Ah, shut up. Ino ndipo mumapanga zotsoko ndizatu pano ino. Mwalipira amazini. Amazini mwalipira. Ndituri timuzibwera mpaka katatu. Ndakuona namwabwera kwayamba kakachiwiri. Mubwereso kachikeni. Basi talota panga ndambo. Ino nthawi ndiyanga ino. Ino panopa ndikuzeni. Ile ka tenant. Lindinalo paper. I nalemba nthawi. Nthawi ya landlord i. Nyumba yako namba namba 6. Eh ndako sina kwane 11 koloko. Udikira 11 koloko. Yeah, sono mimba Mungu ndipo tekera pano ndidikira. Mene ndabwera ine pano. Ndikuze shut uchoka uchoka. Mene ndabwera ine pano. Ndabwera eti landlord. Mpapa mpaka chama 9. Nyumba namba 2 ijaza kuti. Uje nezi uja. Ndikwambira 8 koloko mpaka 11 koloko. Iwe 11 koloko mpaka 12 koloko. Dikira panga. So baba iwe ndikusamu ndikusamu. Yeah, jabu ino ndisinthane inu muziyankhule ndiwe mkatimu. Kuna nthu inu munokhala bwanji. Kwanu nkutiwe. Kwanu nkuti. Baba kwa. Ndiwe mlomwe ndani. Kwakabudula. Alomwe ndikupanda khalidwe. Alomwe kupanda khalidwe. Iya, chokapo apa. Chokapo. Basi ndakumbadeka mene ndakumbira mumali so mene ndakumbira pele. Malume changu tunanga. Iwe. Tata. Jabu inu mutuluke mukhale pano mujeko nzimbe yu nanga tu. Kodi zimbe ubweza kutali kuno. Iwe. Komatu ndi domu tunanga tutapanga changu, ha? Ndakukumvera chisoni mlowamu. Ndikuwerengera nthawi. Shut up. Andina mafuna zikatsogoliza bwanji usaona kuti nthawi ino ndi alandrodia. Tinachita kulemba ineyo. Usamachita kupanga wajira chani iwezu. Ah, shut up. Shut up. Mukusokozeratu. Koma pena pake muziona mausipa ugula. Umene wankhata be, usipa amene wankhata be kapena wachuka kalonga uko. Uku mugodu kwambiri tu usipa amene mwaja zulo. Ah, pena pake kumaona. Kumaona usipa ugula. Ala. Basi kuchoka kwanu uko mapazi penya penya penya. Kumangogogoda nthawi yoti basi. Iwe ndikutusamu iwe ndikutusamu. Wava. Shut up. Atapita. Ah, shut up. Shut up. Zipita. Zipita. Usakhale pafupi. Shut up. Pita ukali. Baba pita ukali. Shut up. Lando tangamazithandize uli pomwepo. Kupanda iwe ndikumenya. Kupanda khalidwe chani iwe. Kuti inu ndi mtundu wanji wake? Ala. Nji bwana amene kuja bwanji. Nikiya. Sono munthu ine ndikumuza chilungamo. Ino ni nthawi ya landlord. Sono iye kumapanga makani. Nthawi ya landlord nthawi ya landlord. Koma iye basi usaza amene ndi musamusa. Apa ndakiya. Ine silandlord amasewera. Ala. Za usiru wetu basi ukuchuka uku basi. Ati ndikupita ku toilet. So akakhala ulemu akanadikira kaine ndimaliza. Kuli amene ndikuti amene kanga tikumulanje. Uli kulanda adawa kumulanje. Amene itu andiziwa. Andiziwa. Sikunkhani yacha. Asamula.